Sama rombongan Tuan Muda Aye, Bang Ilham datang dari jauh-jauh. Dari mana, Bang? Dari Bang Ujung, Bang Ujung. Oh, dari Yang sini, Bang, sebelah deh pokoknya. Jauh kan? Mohon deh Abang terima dengan segala hormat. Eh, Bang, salam tomat campur delima, sambal mati campur teri. Salam hormat tuh gue udah terima. Sekarang apa lagi yang lo cari? Oh, kasih tahu lo. Tahu, jangan mau datang aja. Bang, kalau bukan karena mentari kagak bakalan mau kembang berseri. Kalau bukan lantaran si jantung hati kagak bakalan Bang Ilham datang kemari. Eh, Bang, kelapa parut buat bikin soto, sambal hati campur teri. Maksud apa ngomong begitu yang lo kata gue kagak ngerti. Bener jelasin aja. Ngomong yang bener. Palingan rambut jadi budek. Jadi kagak ngerti bungnya. Kasih tahu. Ayo kasih tahu, Bang.